ingdeng 32 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje apharman ove Chingrum Aterang pen chesik chedang pontang-etlo. Nijang Karbi Anglong, Dongkamukam rongsopi along kedo Waisong Pathu Aklam along kepadopon Zonal Karbi Youth Festival mate thihek pen ZKYF ingdeng 32 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje chepate kepadoponji along ove Chingrum Aterang pen sitame chepatedunji aphan chesik chedang tang-et. Bangso ove Chingrum Aterang ameiphu Ronjit Bey, dunmeiphu Jacob Timung alanglitum kejapon ateng pensi Rongpho arong arat atum chingrumpet pen bangso ove Chingrum Aterang sitame chesengpon. Lapen alanglitum pining asengkan si kacheseng chenglang mate akimi aterang lang. Lasi kechokche kelele adim do tahai, lasi halabangso kechokche kelele adim abang nangdiyaponvek nangji pusi meiphu Ronjit Bey ahin pen choningri padopon. Lapen nelitum bangso ove Chingrum Aterang along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang achor Kache Teronpi ahin pensi pindeng sumpot abangke nangcherapdunlo. Laso ajok alangliphan chorovek nangji pusi dunmeiphu Jacob Timung ahin pen than nangpachinidun. Lapen bangso ZKYF along kachepatedunji ason amung Ritnong Chingdi, Nimso Kirung, Hacha Kekan lapen Central Committee pen kepathikpon ason amung an sitame nelitum chepatedun-etji pusi pherangke athengno than nangpachinidun. News Desk Report, News Headlines 24x7. Nimso Rong Aje, Havar Amei, 32 angdeng, akardom pajir kardom, kardom. Pini dak nelitum Dongkamukam Havar Amei along kachingrumdunji, kachepatedunji aphansi dak nelitum Bordongka ove Chingrum Terang pen ta nelitum chesik tanglo, lasi laso kachesik alogot nelitum kachesik kachedang akesung akejoi kadokave an ke nelitum aphan CEM sir Dr. Tuliram Ronghang achor Kache Teronpi si alangli nelitum aphan pindeng sumpot lapen la dodi popet tangka maha seta nangrapdunlo. Lasi alanglitum aphan ta nelitum so terang hoi pen kurvangthu pajirlo, suri suri kurvangthu pajirsi alang kai dingpin lapen nelitum ason kerap thekji lapen along ape thekji ason kerap thekji aphan ta nelitum kiru pipar pi lalang nelitum aphan. Lapen ke nelitum son athaksi pining pasi kechenglang, lasi dak isi hini akesung doji mane, lasi aso sitame nelitum aphan kadokave nangpiri nangphelengdun atum aphan sitame dak nangphan nangkemum nelitum aphan alangphan ta kardom pajirlo, alangtum aphan ta kere pipar pi. Lapen ke dak local sitame gaonbura atum do, Rongpho gaonbura atum, lapen ke dak kejapon nelitum kachinghon a-leader lo, Ronjit Bey sitame alangtum achor ta chepeduk si nelitum aphan ajo arni seta lahai ke dodi popet alangli nangkerap pada alangli nangkerap pada nelitum secretary lo, Jacob Timung aphan sitame alangphan ta nelitum ahin pen kardom pajir. CEM sir aphan ke ahirjume pipar piklo, ansose Karbi Anglong lapen dak sitame kachari kachalom penthek pameji, kaike sa monsam lapen non ason Karbi akhei kejingthurji aphan Rong Aje katalon along kacherap nangji athekji aphan aman hujin suri suri alanglitum pen jelo ahirjume kedena. Aphansi di ini alam ke kan. Nangkeleji niphai 10 kan, ladak ingdeng 32 Dongkamukam Havar Amei along itum kachesikpon la ove Chingrum pen chesikpon pen an ani ding dolo. Lapen ke kachesikpon ason an tame nelitum non pini arni an ke kepleng si ke-onglo. Doji mane isi hini ke kadurepon, kechokchongpon, kechepcheji mane seta nelitum chesikponlo. Lapen lahai kachesik along, kachedang along nelitum kenangji ason sitame nelitum aphan la Rongpho arong asor atum nang-o-e pin pen nelitum aphan nangcherapdunlo, nangchetudunlo. Pini arni an nelitum camp pen an akam klem tangtang ponlonglo. Non hadaksi non neliphi do la riso nimso atum kachingthang pindeng sumpot do, lake akaprek kali nelitum aphan, nelitum kachinghon Dr. Tuliram Ronghang, CEM sir, lapen ke alangtum achor, alangli chor, si alangtum ning keme pen nelitum aphan nepilo, lapen nelitum ning arong parpiklo, lapen alangtum aphan ansose arnam le pahirjume nang, lahai an ning keme pen nelitum aphan nangkepi thek apot, lapen nelitum sitame labangso avarsai kelong pen non la ove Chingrum Teron akimi keseng pen mo non nangkeleji pining aphan chot kali, non ephrang aningkan ko-an ma sitame nelitum ansose chepatedun thekverji aphan Karbi ajutang jubat nelitum kangthurpon thekji nelitum la rongpho angbong tame asose kangpon thekji aphan nelitum chesik ponpo lapen chesik ponlo. Lasi non nangkeleji an arni sitame nelitum kachepatedun long pemeji aphan Arnam along pen ahirjume chohanglo lapen kadokave ateran dak nangkachetongji atum aphan tame kachepate long pameji lapen aso ha amei kapachun peme thekji aphan keklem kedam atum aphan tame aphan tame Arnam ta aphansi hirjume hakpi dailo. Nelitum ove Chingrum Ateran Riso Nimso ahin pen kardom pajir-iklo. Nelitum kachepatedunji ason amung nelitum chethik pontanglo. Nelitum aphan pindeng sumpot punon nelitum aphan nangpajir-iklo. Lasi nelitum kachepathik pontang kan Nimso Kirung punon, Banjar kekan punon nelitum chethik pontanglo. Lapen haladak kepathik pontang ason amung kachepate ason anta nelitum chepatedun-etpo. Kardom.